Dyma ni, dyna beth yw pictiwr bach Richard Miller. Beirniad yr adran B blwyddyn hyn o hyd yn pictiwr bach yn ei siwt a'i fowler frown. Wy'n hoff iawn o'r gwisg. Ac Richard ar hyn o bryd yn penderfynu ar yr ail ddosbarth yn yr adran B na yr adran cyntaf yw hi. A hynny yw yr Ebol Blwydd. A wy'n credu taw, diwedd dewis yw i, ar diwedd y dosbarth, yr Ebol Blwydd, neu adfarch y blwydd gorau yn y sioe frenhinol. O dan Richard Miller. Richard, o'n i'n trafod yn gynharach Owen, wedi cael tipyn o lwyddiant yn y cylch, ar ôl magu sawl enillydd i brydfa Heniarth yn y dosbarthu ar cylch yr adran B, wedi cael 2 bencampwriaeth dwi'n deall, na 3. Ac y gaseg enwog iawn, Earth Windflower yn berchen i Richard a'i partner Marion Davies. Ie, ac wedi cael llwyddiant gyda mab hefyd, Heniarth Woodwind yn dyfe, wedi bod yn bencampwr yma. Wedi magu hwnna hunain, wrth gwrs. A Roson Shem, wrth gwrs. Ie, wrth gwrs. Prefix tad y Marion yn ymuno â'r cwmni fel i fod yn bencampwr blynydde cynt fynd. Ond ar hyn o bryd, yn yr Ebol Blwydd, neu adfarch blwydd, yr enillydd yw Wel Garnedd Magon. A dyma ni, mae'r penderfyniad wedi wneud yn y dosbarth, yr Ebol Blwydd gorau. A hynny yw, Mael Garnedd Mabon i teulu yr Williamses, ger Bala, ac yr Ebol Blwydd hyn wrth y march Mael Garnedd Stadros ac allan o Mael Garnedd Mimosa. Wrth gwrs, yn ail wedyn, gyda ni Thistledown Grand Master yn drydydd, Cadlan Valley Masterpiece. Yn bedwerydd, Bronheilog Percy.